Sinibulise kwiindawo ngeendawo nisibukeleni kuzo. Nibukele Ingumlilo Lento podcast. Mna ndinguBradumza. Siku-episode number 4 wale series yethu ethi Attitude of Gratitude. Akekho ke umntu ongcono besinoyivala ngaye le series ngaphezu ko Mr Thamsanqa Menzi. Abantu babiza ngokuba South Africa's best traffic officer, abanye bambiza ngokuba ngu-number one traffic officer. Thina ke simbiza the people's favorite traffic officer. Masikwamkele, bhuti. Nkosikazi, bulela. Kwamkelekile Ingumlilo Lento podcast. Sicela uzazise ke, bhuti, apha ebantwini abasibukeleyo abangakwaziyo. Okay ke bhuti, mandibulise ke ebantwini ababukele le podcast. Mna ndinguThamsanqa Menzi. Ndinguchizama, ndinguncenceza, ndingubhurhuma, ndingumlanjana. Ndizalelwa apha eBhayi, ndakhulela apha eBhayi, ndafunda apha eBhayi. Ndizalelwa apha eSalamntu. Ndizalwa ngabantu abanothando, umama notata basikhulise ngothando. Nakubeni bengasekho ke namhlanje, kodwa basishiyela ilifa lothando pha ekhaya. Nathi ke ngoku sishera olo thando pha ekhaya. Yile nto ibangela uba mandibe lapha namhlanje and nabantu bandithande ngale ndlela ubhuti athetha ngayo. Kungenxa yothando le nto endiyenzayo, endiyenzela abantu endithunywe ngabo. Enkosi. Enkosi kakhulu, bhuti. Ugqithe ngespeed. Cela uhambe nathi kakuhle. Ukhule njani? Ukhulela phi? Nikhula nibangaphi kokwenu? Ekhaya sikhula singabantwana abahlanu, kodwa mna ndingowesibini. Ndim indodana enkulu, ube khona umntakwethu naye oyencamadodeni. Sikhula sibahlanu pha ekhaya. Sikhulela phaa kulaa Salamntu. Sikhuliswa ngaba bazali bethu. Besikhulisa ngolo thando ke. Okay. Hayi ke, uyacaca uba uyibinary ke, because ayikho enye into ayibalayo ngaphandle kweSalamntu. ISalamntu ke ilapha kwaZakhele. I-main road, esaa sitrato sakwaMasebe esi siphumele eDaku siphinde siyophumela eQeqe. So ngumkhaya wam, sisuka kwaZakhele, ikasi lamakasi. Then ke ngoku apha ekukhuleni kwakho, ukhula phaa eSalamntu, no brother no sister, fine. Abazali basekhona? Abasekho abazali bam. Okay, ukhula kumama notata okanye ukhula kumama yedwa, utata engekho, okanye ukhula kutata yedwa, umama engekho, okanye ukhula komakazi, komakhulu? Pha ekhaya sibe nelo thamsanqa ke lokhuliswa ngabazali bobabini. Abazali bethu ke basishiye besekunye bobabini. Sibe nelo thamsanqa ke. Yho, hayi, lithamsanqa. Abantu abanintsi eSouth Africa ababazi ootata, abanye mhlawumbi baswelekile ngoku bebebazi, yabo, bengakhange bafumane i-chance yospenda nabo ixesha, babazi bangabantu abanjani. Then ke ngoku apha ekukhuleni kwakho, ngowuphi umntu odlale indima oqondayo uba ungambulela, qonda uba wayeluncedo apha ekukhuleni kwenu? Bobabini. Akho mntu wasekuhlaleni okanye isizalwane ngaphandle kwabazali apho, okanye ibingabazali bodwa oqondayo uba ungaba nombulelo kubo? Uyabona ke, ngokwelaa xesha thina besikhula ngalo, uyaqonda, kunentetha ke idla kusetyenziswa ngabazali. Nophi nomzali opha ehlaleni unendima ayidlalayo emntaneni. Yile nto kuthiwa umzali uzalela omnye, uyaqonda, xa benalo igalelo, uyaqonda. Uba ndimoshile apha esitratweni, abazali abakho bazawuhamba boripota ekhaya uba uTamsanqa simbonile esenza into ethile, yabo, ndizawubethelwa loo nto. Jonga umzekelo, komnyaka apho ikholi katata, utata wayengwelipolisa mos. Ndingapha eSwartkops, yabo, siyathanda sisuke elwandle, sithanda ke kuyogqitha apha eSwartkops. Ngapha i-Carbon Black. Yeah, Carbon Black, yes. Indlela yethu xa ibuyayo ivaya ke ngoku pha eSwartkops, yabo. Pha eSwartkops ke mos kukhona amanzana akhoyo phaya, kuthanda ukuqunjwa nakuwo, but kwakukho abantwana abathanda utshona ngelo xesha, yabo. So lo tata ke ngoku uyikholi katata uba ungcivana, undibona phaya. Abuze, "Thamsanqa, ufuna ntoni apha? Usemsebenzini utata akho emsebenzini. Thamsanqa, ufuna ntoni?" Athi, "Hayi tata, sivele elwandle." Wathi, "Okay, ayikulungile, akho ngxaki." Eyi, xa ndifika mna endlini, kanti loo bhuti sefikile pha ekhaya, wayeripota le nto le uba uThamsanqa ndimbone neququbelana neetshomi zakhe eSwapo. Wabuza utata, "Ubuyofuna ntoni pha?" Ndabethelwa loo nto. Hawu, noba uyiphika, uzokwazi uyikhanyela. Yile nto ndithi umzali uzalela omnye, uyaqonda? Umzali uyamqeqeshela omnye, uyaqonda? So ngobukho bam phayana, ahambe ukuchaza yena pha ekhaya, wayendikhulisa naye kulaa ndawo ndandingafuneki, uyaqonda? Njengabantu ke mosibona bangamapolisa abadilishana nee-cases ezininzi ezenzeka phaa, xa bona umntana e-colleague yakhe ebanjwa kule ndawo okanye sonzakala kule ndawo, uzawuthi emyekele ntoni, uyabona? Sithetha ngale ndima ke ngoku yomnye umzali, ndikhuliswe ngubani enjani. Abazali banendima yabo, nabanye abazali babe nendima yabo abayidlalileyo kobu bomi, napha ekuhlali ngokunjalo. Okay. Then ke ngoku siya ke ngoku esikolweni ke ngoku. Wawufunda phi? I-lower primary, mhlawumbi higher primary, njalo njalo. I-lower primary yam ndiyenze eMzomtsha Lower Primary School. Kwakusathiwa Lower Primary School ngoko, kwangathiwa primary school. Ndifunde khona ke. Ukusuka kwam khona ndofunda Aaron Gqadu. Uphuma kwam Aaron Gqadu, ndiye ndaphumela ngaphandle ke ngoku, ndofunda eQonce kuYasa. Ndabuya ke ngoku. Eyona nto yayindibuyisa ke phayana eQonce, ndaba frustrated because eyona nto bendiyithanda okanye ndiyithandayo kakhulu ngu-music, and wawungekho ngale ndlela ndibe ndisuka kuwo ngawapha eBhayi, yabo, u-music. Ndaqonda ndi-frustrated ke. Oh, wawucula nawe? Nanamhlanje. Okanye wawuthanda ndisacula. ukumamela? Nanamhlanje. Okay, ucule phi part pha emculweni? Mna ndicula i-baritone. Ndiyakhondaktha nokhondaktha sometimes. Yabo. So ndabuya ke ngoku ngolo Ikwayari hlobo. yakho? Ikwayari yam iViola Men's Chorus. Abantu abayazi iViola Men's Chorus bakuxelela ngam. Bakuxelela, ndayitshintsha, yabo. Ndizawuza kuloo nto. Wabuya eQonce. Ndabuya eQonce ke ngoku, yabo, ndibuyiswa yiloo nto. Ndizodibana neViola ngo-92, ndiyibona ndikwiconcert yayo, yandiphambanisa loo nto leyo. I-sound endayivayo, ndalala nayo, ndavuka ngayo. Ndatsho kumama, ndathi, "Mama, ngoku ndizawujoyina iViola Men's Chorus." Ndabe ndibona umama umathidala kule nto, because abazali bethu ngelinye ixesha ke abazifuni uba zikhobisa imali. Ndabe ndiqonda uba noba sekumnyama entle, uyathanda akathandi, ndiyangena and uzayikhupha le mali. Iyatshisa lo mlilo Iyatshisa le nto ngaphakathi ngaphakathi. uba ndifuna uba pha. Ndiyaxelela, ndathi ndongena kwiViola, it was 1993 January ngelo xesha. Ungena kwam kwiViola, eyi, ndaziva uba ndamkelekile, uyayibona? Ndamchazela umama, wayinxalenye. Ndikhumbula simbizele entlanganisweni, ebize entlanganisweni, bhalele imbalelwano, yabo. Sendiripotile uba eyi, umama ke akayithandi le nto, uyaqonda? Esona sizathu ke into yobana yimali ifuneka iphumile apha, uyaqonda? Wathi omnye umfo kaMsizi uMakhaya, wathi, "Umyekele kum umamakho." UMakhaya Msizi wathi, "Umyekele kum umamakho." Nyhani waya phaa, kwabiza intlanganiso, weza, sacula phayana entlanganisweni. Ndambona uba umama uhlobo owayenemincili ngayo, egcobe ngayo, echwayite ngayo, uyaqonda? Ndaqonda uba ke ndimonile umama, and ke bendiyintandane ke kamama, andikuphosela, besithanda sonke ukulingana, but bendiyintandane kamama because bendiclose kakhulu kumama, uyabona? Nokuba bekwazi umntana uyi-one, mama, ndakhawuleza ndiyaqoba, ndayazi uba ikhona into endiyijongileyo ngaphaya. Aqoba, "Thixo, umntanam naku uThamsanqa ukule nto ngoku." Ukuchazela utata, wathi, "Tata Brenda, yhu, into endibone namhlanje zoThamsanqa." Wathi utata, "Oh, tata, umntu ethanda uxoxa, tata, oh, uyakwazi ucula kanti le nto." Yhu. 1994 uzibonakalisa kwam ke ngoku kwiviola sise-Israel, si-invayithiwe, but before si-invayithwe siya kwi-competition kwakulo nyaka, International Eisteddfod, iRoodepoort International Eisteddfod eyayiseRoodepoort. Saya apho singabantwana besikolo xa sisonke ngelaa xesha. Kwakhondaktha wena, singabantwana besikolo, apho sasincedwa khona, sasincedwa i-UPE nguProfessor Van Zyl, Lionel Van Zyl, uyabona. Ngenye yento eyabangela into yokubana le nto yomusic mayikhule ngakumbi apha kum, yabo. So kuthiwa Roodepoort safumana i-gold award nento. Khumbula sasiperforma nekhwaya yase-England, iBolsterstone, yaseFinland. Kusekho ke ngoku i-SADAF, South African Defence Force, ngoko ne-Welsh Male Voice endizikhumbula kakuhle esasiperforma nazo. Safumana thina i-gold, position one iBolsterstone, number two i-Welsh Male Voice, iFinland ingu-number 3, but thina safumana i-gold. Kodwa yonke loo nto nje umgangatho wawuxhomile. Awuxhomile, igold ayivelanga. Yes, so Israel yazikhangela ngenxa ye-UPE, yabhalela i-UPE, i-UPE yathumela ileta kuthi kuba uprofessor wayelecturisha khona imusic, yabo. So safumaneka ngolo hlobo, sabona into entle ke phayana, sabona eyi, la madoda agood kwinto enase-choreography, yabo. Thina sikho good kule nto, but thina sinika into apha emlonyeni, sikhupha into ngomlomo, yabo. Ayikopa yonke loo nto esenziwa phaa kwiconcert yethu eyayingoSeptemba. Thina siye phaa ngoJulayi, September sineconcert apha eBhayi. Yonke laa nto sasiyenza phayana yayenza yonke laa nto yatshintsha iviola, even audience yeviola yatshintsha, yabo. Kwathi kanti le nto iluthando, uyenza into ngothando, iqala ngelaa xesha. Into ebendisoloko ndiyigcine ngaphakathi ndakasika ndayikhuphela ngaphandle yile ndiyenza namhlanje apha emsebenzini.